C'est une envie très forte qui m'a fait prendre la plume pour décrire un paysage d'une beauté que l'on pourrait croire d'un autre monde. Vu comme des yeux de Jouvenceau, mais écrit par un vieux crouton, que la beauté des choses le laisse encore s'émerveiller. Un paysage merveilleux de matin d'un printemps, tant le ciel est clair et limpide pour voir les premières roches d'une magnifique clarté sur un fond de vallon dans l'horizon matinal. Le tout surmonté d'un ciel d'azur parsemé de nuages moutonneux gris rosâtres qui font un pelage de laine rose dans ses contours. Se promenant par un vent léger filant doucement vers la mer, un enchantement de couleurs, allant du vert olivier, en passant par le vert des chenets, puis au vert des pins résineux du midi, allant au vert tendre des bourgeons vignerons. Tout cela sur un fond de forêt lointaine, d'un vert foncé presque marron, d'un paysage de fond d'image. Le tout parsemé de taches aux couleurs vives des amandiers en fleurs, allant au rouge rosé des premiers cerisiers, au blanc des poiriers et abricotiers naissants, au jaune des mimosas sauvages, qui seront bientôt remplacés par le jaune des genêts en devenir. Un tel paysage nous laisse rêveurs, mais il reflète bien ce que nous avons sous les yeux chaque jour. Mes pas me mènent en descendant vers notre canal du Midi qui serpente entre ses platanes feuillus. Prêtant son lit à ces péniches de vacanciers ivres d'aventures doucereuses qui se prélassent sur le pont des bateaux, glissant sur l'eau apaisante, sur un rythme languissant ressemblant à la nage des canards qui laissent à leur passage comme un sillon de vagues s'écartant à l'approche du rivage. Le tout sur un tempo de musique venant du village, aux maisons de couleur ocre de notre Midi. Au contour de péniches se croisent doucement, comme si elles ne voulaient pas faire de bruit, rien que pour entendre le gazouillis des oiseaux et les cris stridents des hirondelles rasant l'eau en quête d'insectes qui seront leur nourriture de la journée. La présence de celle-ci annonce que la nature renaît et s'embellit. Sur les berges, les taches des iris blanches, bleues, jaunes dessinent comme un drapeau sur un fond d'herbage entrecoupé par des ponts en pierre de taille. Les artistes peintent devant leur chevalet, le pinceau à la main, essayant de reproduire le paysage à leur façon personnelle et selon leur goût. Un tableau qui figera l'image sur la toile, mais il y manquera les bruits et les odeurs. Sur les berges de chaque côté sont parsemées à distance régulière une allée de platanes, leurs racines descendant de la berge pour s'abreuver et se nourrir, ceci depuis des centaines d'années. Leurs branches, si on ne les coupait pas, pourraient caresser l'eau, comme si elles voulaient lui faire un acte d'amour et leur dire « je t'aime », laissant tomber leurs fleurs pour en parsemer l'onde comme une corolle de paix. Un chemin de halage sur la berge mène d'écluse en écluse, tantôt d'un côté, tantôt de l'autre, suivant les contours que la nécessité de l'époque de sa création, où les chevaux tiraient les péniches avec des cordages en amont ou en aval du rivage, pour que le labeur de ces derniers soit moins pénible. Depuis quelques années, les grosses péniches n'étant plus, les chevaux vapeurs sur de plus petites embarcations ont remplacé les percherons. Suivant les goûts, moins de poésie au paysage, mais il faut vivre avec son temps, et cette façon de voyager en vacancier donne malgré tout un certain charme.